Kedam tang thang thang atekloni Pfizer Cap Arni Deopani mate Arnam lang pi ahabar Borneo along APHLC Joint Extended Amai Padapon Bangso Amai Kacaripon Bukadan LA Angkang APHLC Amai Phu Samson Teron Ahin Pensi Mai Charipon Bangso Amai along APHLC Tiripi Amai Phu JI Katharta Chetongdun Anparta Bukajan Borjan Suropothar Deopani Nilip Dwarbaguri constituency pen R2 ke duatu Chetongdun Bangso along keklem ke damla pen non ke bangji Karbemang Promote Council along kilik ke padoji along kimesen pen angthek kacepalong dun mate kacepahai dun jia phanta chethan mumpon Bangso mai along kadukabe bang tharoi siso se armu Chetongdun lason se Bangso amai ing samjin pen pachunpon Bangso along Bukajan LA Angkang Amai Phu Samson Teron pen kaning jalam the arjupon sina itum joint extended lo kidam tang jakong ache pharang pen non anso se jakong ache pharang dui ban se tin pini chingwai pon lo pen general secretary sidame Bukajan LAC long tame tum ingwai pon lo asinon jasemet na netum pini la Bangso meeting ke paponang ko kala lo netum trop constituency do dak asila trok along benda nilitum non kebang jilang arni anda metum intang kring ben itum APHLC kepang tang ponje phansi nitum chingwai pon labange confirm kalilang sidame nilitum konan ma inglong khe tum majority along anmang nitum place on labji kutum aru ben chipathi kon chenglok voting right ko poson si nitum kelong ejima la so phathak sini nitum pini jasime chingwai pon Borneo Penjentur Terang, camera person Porsuram Terang, News 7 Northeast.